Masa. Masa do so don ka ba. Ta do so don ya. Masa ŋɔ maa ko n-nyɛ li? Eh. Asa ala n-nyɛ li? Nyɛla 150. 150. 1.5 kan. Oh, masa. Masa bu ma. Ha? Ya bu ma wa. Mboga. La aron bala masa. Last time mama kala ka tra da masa. Nani go, nani go, nani go, nani go. Ni yiɣisi zani n-bahi suma ka chɛ biɛri. Amiliya, Dagbaŋ kpaŋmaŋ n-nyɛ ka bɛ yɛli ya di dam be duu. Yɛli ni biɛri. A ni nya o doro ŋɔ maa, nimmɔhi biɛri. Maa nya o doro ŋɔ maa, salinim tuma m-bala. To amaa di bi galim ti yaannim gafara. Ti ni yaannim tibi ma hali nti dɔɣi ti banima, ka bɛ tum hali ka di ti paai ti, ti bi chaŋmi ti di li. Di zuɣu chɛ ka a suhu doya ni timbihi ka bɛ kpe nti bo tilaa maa yina, ka di niŋ mɔɣu maa, ka di su o. Yi su o mɔɣu maa naagi, yaannim maa ni zani ti nyaaŋa, ka alaafee pam maa wumda. Di zuɣu din kul beni nyɛla mɔɣu maa bi chaŋ ti boli ma, ka di niŋ mɔɣu maa ka di su mɔɣu maa zaɣ gooni kam maa wumda. Di zuɣu di kumda. Ban wumda. Cham ka kani. A ti yɛn labina bihi maa ni chaŋ zaŋ ti zaa maa. Maa wumda. Wula! Bambara! What? Yi yɛri. Ah, business maa bi chani wula. Ka ku piiga girambihi maa bahi bini maa ni maa ŋun bala chaŋ zaɣ kari maa ni ka o mi chaŋ zaɣ bili maa shee a nya ka saha ka bi kpaŋ o tumdi li viɛnyɛla pam. Ah, man yaa kam ni ka bi yɛra. Ka man sa chaŋ n baa sani. Ka bi bɛ wula? Ah, oi. Ah, maraya. Ah, maraya. Ah, maraya no bore ba. Hijab. Ah, kaman da chaŋ ka o ti yɛn ni di bi sɔɣi. Ni di bi sɔɣi. Ni di bi sɔɣi. Ma ŋun yaa. Chaŋ pahi. Nula! Eh? Yi yɛri. Eh? N nyimbi maa. Yi yɛri. Abi ni maa. Abi tiŋ maa. Shigata. Kijama. Kita tiŋ maa. What? Di bi viɛla. Iba. Wa. Nyi yaala m-bala. Nyi yaala m-bala. Ka wula ka a bi zɔri Naawuni shɛm? Oi! Abba! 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 Eh? Zom Naawuni ka. O a ku tooi baŋ li. A ku tooi baŋ li. A nya m be shɛm maa? A nya m be shɛm maa? Naawuni ni bɔhi a pam. Hali a bi baŋ na, eh? A yi ti pa shɛŋa ban chani yaafe polo ti toori taŋkpaɣu maa, ban nyɛ napɔŋ pii lo yiŋga maa, bɛ so n-yɛn ŋme a ka gbaai bireeji ka maa zuɣu. Ka wula ka a bi zɔri Naawuni shɛm? Eh? Bia ŋɔ o ni ku nyɛ bi suŋ maa ka a di yaa yirigi a kɔbiri. Naa puli din be ka naa ni nya puli maa, eh? N dii pili o ʒiya, a saɣi doo yɛli kunni, Naawuni yɛn bo a. Paɣaba ala ka a zaŋ ti pua. Paɣaba ala ka a zaŋ ti pua. Eh. Limpi ŋɔ ni ʒiya ka malaika beebi ŋɔ maa bee maka beebi ŋɔ maa Laribawa bi laasabu bala. Ka a di yaa zaŋ a puli maa n-di n-du ŋun o zuɣu kɔna bili maa ni, Paɣaba ŋun ti ni o kula doo. Kpari yuri n-ku shɛba a puli maa, di paya binshɛɣu. Kpari yuri. Sista, Naawuni zuɣu a di mi n-zaŋ o tuma, a naan ku zani o sani minti chɛɣu. A yɛn zaŋ o yi karim o taarihi ti a, n-ŋmaari so kpe, n-ŋmaari pun guui. N zaŋ ŋun mini paɣa mini laɣinda ka yuɣim pina yiri o niriba ni, ka kpakpili ʒiɛhi yiri o niriba ni. Laa daadam biɛla. Laa bi nɛma n-kuri o puli maa ka o ʒiɛma, di paya binshɛɣu. Bi nɛma. A yi nya o bɔɣu lɔŋ kɔbiri, a yi yɛli ni Jamaica rasta man mini kara. Ka so kpɛŋŋo din ka no man's land bala, silimiinsi m-boli li ni no man's land. So paɣa maa ni niŋdi maa yaa a zuɣu ka man niŋdi maa yaa nya a niŋdi binshɛŋa maa n po n naawuni zuɣu ka n daa mi ma shɛm n lan bala nimmoo ka n yɛra maa ka n daa mi ma shɛm ka a lan lihiri ma maa pumpɔŋɔ n biɛhigu taɣiya man mini a zabili maa nyaaŋa man chaŋla a gba ti nyo n ti di daanya n ti di churi di zuɣu kaman ma vi n dima na ka n naan chaŋ ti dila a ti ma m mina Dan shɛli bɛ zuŋɔ. Zuŋɔ. Ai naa niŋ yɔyɔhi. Ai. Daa duri wala zuŋɔ ali zumba an yɛri naawuni zuɣu hali maa a puhi zumba. Zumba yaa eh di bela suhu ni. Zumba di bela suhu ni. Eh. Ka a mi ya jiŋli niŋ a suhu maa ni. N bi miya niŋ manaara n bɛ n suhu ni. A nya a niŋ binshɛɣu maa eh di chaŋ n suhu yiɣisi di chaŋ n suhu yiɣisi sisa no maa maa ni. N ku maa ni a pa lana. La n ba lana. Okay. N zani wula nyɛ munafiki lana ka ti daŋa yɛn zabi an kpaŋ maa ti zabi n yi luho man yɛn zaŋa bee o luhi ma ŋun yɛn zaŋa ka san kpolo ni bɛ a yɛn nyini a nina piɛli ka malaika mɔɣuti nina a jɛrigu nyɛ a bin kɔb yoli ni n zani zani ya a daa pun luhi ma ka n kuli ti tiri ma a mi lan tam yoli A mi la tam a di yɛla. Wa duniya nima duniya nima nachimbili suŋ ŋɔ maa nachimbili suŋ ŋɔ o taali lee ku nyɛ dini eh? Oi, garima, amiliya. Alawna. Ka soli lahi bɛ bi. Amiliya. Daɣila n zali ninvuɣ so soli ŋɔ maa. O bi dɔɣiri o bɔŋɔ maa. Yawɛ ba n-ku bala. Wuwa. Bɛ dundɔŋ maa ni, yɛlli be bɛ dundɔŋ maa ni. Yɛlli be ni. To amaa m bee lee niŋ yɛtɔɣ wɔɣila. M pun lɔhi mɔɣu maa zali duu, di zuɣu chaɣ n kpe n-kpuɣi mɔɣu maa yina ka ti niŋ li suo. Maa wumda, ka faako maa kana. Di zuɣu chɛli kumsi ka n kpe n-kpuɣi mɔɣu maa yina. Guhim ma biɛla yaa. O ya mahim kpɛma, n ya mahim kpɛma. A tuma n-kuli nyɛ saha bɔŋɔ maa, a doya n-niŋda. Shee kɔbiri ka o kuli doya birinda. Eh? Wai, ŋun nina m-miri taka gbuna ŋɔ. La ilaha. A kuli ne daɣu. Dimo ni kuli ne daɣu. Ka wahi mahali maa. Daɣu ku ne a tuma ne dihibu ka daa zaa nyɛ ziga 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 ginda. Shɛba do daa ni n-daari tuuri ku ka shɛba duhiri loto tuya. Karanti ka bɛ ʒiri niŋdi dinni maa. Eh? To a ku je daa tuma maa zaa shɛli gba. Yɛlo yɛlo ka bɛ duhiri gindi ŋɔ maa. Hal a ku je dolo dolo maa, to ku tamla tɛli ni sa ka di ti mali piliŋ piliŋ n-ti a, ka a dina daɣu neeg a ka ku gingini ŋahiri nyinyari. Nyin di nya ka a daya n-dihiri a gɔsina boo? A ku leei daɣu. Waawaasi maa ka a ŋmahira n-ginda ka daɣu ni m-bala. Ɛɛn! Dama nyɛ ŋun ŋuna sikaasu maa ni ka a yi noli daɣiri a kɔhi a silimiinsi zaa, a yi lan ka silimiinga. To to kina o o diya niŋdi maa yɛlɛ yɛlɛ ka yi ni o dihi Dagbaŋ to diya ka kana. Na a dihi a dihi mi boo a dihi Dagbaŋ boo zuŋɔ a naɣi zaaga a ŋmaami. Ba ka niŋ shɛm maa. Niriba kuli ni doli dira ka a ka ti niŋ o shɛm maa di gbunni nyɛla dini. Garawa ka n nya ka a gbuba. Bidib so a ni tuhir a ni bɔri ni a tib maa bee a ni tibiri shɛba maa m-bala. A bi nya ŋmaaŋa tia dubu, di tu ni a nya o sheebu. Zuɣu nyiriga. Niŋ o la zuŋɔ. Niŋ o la biɛɣuni. Kai! Di ŋmanila pumpɔŋɔ ŋuna ti pa paɣiri Naawuni bee di ŋmanila taɣibu taɣiya ka Naawuni beni. Maa kana shɛm maa pun daa niŋ ma nyaɣisim pam. Man gul a ka n dina je ka che nabi so baawa ka ninvuɣ maŋli m-bala maa. Din ku kana yɔri ni ti nabi sɔŋ ka o M biɛli paɣa maa o zaŋla m biɛli biɛli tibbu yɔɣu. Ŋun ni ti ku kana yɔŋ yɛn ni ti ni kɔhi kɔhi sitɔri maa binyɛra ka ti zaŋ laɣiri maa ti o ka o zaŋ chaŋ ti tib o. O ni yɛli shɛm maa di ni tooi sabi ni zaŋ ti na ti niŋ tuma ŋɔ ni ka tom ka alaafee ka o zaŋ o chaŋ tibbu yaɣa o ni kana ti bɔri la a mari tumdi o tuma. A bi nya a ni ʒiya yɛri shɛm? A bi nya a ni ʒiya n-yɛri shɛm? A suhu ni kaari sichibo. A ni di biɛri shɛli ŋɔ maa ka a bi taɣi biɛhigu. Nyin ku yɛn ʒila lala kɔŋ. Bia bɔ ka a ti di ma lala? Man suhirila Naawuni ni yi tuhi fa yili ŋɔ ka di leei ti dini. N ku suhirila Naawuni ni yili ŋɔ dahin shɛli ti ti ʒi yili ŋɔ ka di ŋmanila ti bini n-nyɛ li. Ŋɔ ŋɔ kpi bi chani maa bɔ? O ni bɛri maa ŋun lee yɛli ni o yɛn kpaŋmi. O ni kuli bɛri maa ŋun lee yɛli ni o yɛn kpaŋmi. To man suhirila Naawuni ni yi tuhi n-fa yili ŋɔ ka di leei ti dini. Yi ba chɔɣifu maa ni ʒi yiŋ maa, o bukaata lan nyɛ dini. Bia yi daŋ ni pun nyo, yi ba bia nyo nyɛla yi daŋ nyo. To suhu nyɛla Naawuni ka o kpi, ka yili maa leegi m mini ya dini. To yi ba nyɛla di pun ka nini ha. O di pun beni maa, di yi pa ni bɛ mɔnila saɣim na ti zali o ka o di tariga bɔ ka o lan li. M o gba kuli siɣimi, o gba kuli yɛn siɣimi maa. O gba yɛn kpimi maa. Ti di neei wali n-nyɛ a dini ŋɔ ŋuna, to a baŋ o ŋun dini ŋuna, amaa haba. Bilim, bilim Nira yaa yɛn kpi ka yi lan kuri laɣiri niŋdi o ni. Laɣiri maa zaa maa ku mi ni yoli ka di zaa chani maa. N yɛn niŋ bɔra ŋɔ maa, ŋɔ a yɛma ŋmaya zaa. Alaafee ŋɔ o. Alaafee. To, di bini maa, to, ti yi ku gbubi yɛltɔɣa shɛli n-taayisi maa yɛltɔɣa maa, di bɔbi ma mi hali ti paai tariga. Yi ku laɣisiri di liɣiri nti diri li mi, ka n na bembe nti gbaai miliɔn pinaanu ŋɔ maa. M bɔri ni n zaŋ li ti a ka a kpuɣi ma yaa. Naawuni yi bɔni, zaŋ chaŋ bakɔi din kani pa shɛli ni bahi nya ka a paai. A ni bɔri ni a dari zaa yim maa, din tahi ka di nahi niŋ. To ka wula ka Ka chɛ? dɔni liɣiri ŋuna. Kayima. Ka liɣiri Daa nyɛ 5. Di karili mi. Maa zaŋ li ti a. Fifteen maa m-bala, di pa taali. Ee ka bihi maa zaa yaa chaŋ lala. Chɛ ka n chaŋ suuna yili ŋɔ ti kana bɛ guli ma mi. Wurin jira, wurin jira. Kamna. Saha ka tuhi ŋun yɛli ka a ku yina bɔri a yɔyɔ chana ŋun ʒiya m-parigiri alaafee. Nyama. A di tabili bee a ni tooi po Naawuni ni a nuu ka Rashia yi yɛli ŋɔ kpɛm. Yɛtɔɣa bɔɣa yɛlima shɛm maa m-be parisha naa. Iin, man mi na ni ku ti ti waɣila shɛŋa ŋɔ maa zaa ha, nyin ka sam shɛli a ni yɛn yo ma. Nyin ti zaŋla sotali, sɔɣitali n-zaŋ di pari ma. Sotali ka a ti yɛn zaŋ pa ma. M be parisha naa pooi ma nuu. Naawuni ni bɔhi a ti ma. Yi ŋɔ tiŋgbana ni bɔhi a ti ma. Amaa dee n be parisha naa, m bɔrimi ni n yɛl a. Bɔha doo ti chɛ ka n suhu yiɣisira, n chɛ a mini Naawuni. Naawuni bɔhi a ti ma. A tuma ni, a tuma ni chɛ ka n yaɣi la maa, m mi a yili ŋɔ, di ti puui, di nyɔni. To di ŋuna, n ku lan labi tuma maa shee, ka paɣiba ŋɔ ban yɛtɔɣa. Woi, a chaɣ bi nya bɛ ni dili sɔŋ. A yi ku chaɣ bi nya liɣiri ŋɔ, Naawuni zuɣu bɛ ni faai ni soli shee ti. Di ku lan gbaai. Ka a sahi. To a mi ku zaŋ li tima ŋɔ maa, binshɛɣu bɛ yɛn niŋ li. A'a. Zaŋ chaŋ dindali maa, di ku yɛn domi gula. Di zuɣu kpaŋ maa maŋa. Hai, a ku lan doli ma yɛm. To, o to bari ŋɔ, di o deei. O saandi soli. Ŋɔ ku tooi. To, hai. Ŋɔ maa, di nyɛ shɛli. Gbami o. Kaya. Wa jẹun. Ṣé jẹun? Kaya. Ṣé jẹun kpiɔŋ? Nan waa ka baŋ mɛ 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 i ku bo tuma. Aw bɛ jari ni kuma. Come on. Zɔnna di ni. Aguru ma baɣa baɣa ya guru. Ba ku gɔn yɛri ni taya kama ni. Taya ma baɣa buɣu a buɣu zu. O zu ma cha. Aguru. Gafara. Ndinta. Zɔnna di ni. Afɔ no nye puga zo. Dinni dinni. Baɣa gɔ. Laɣari. Sanna. Tu bɔ furu ka ko shɛli yɔrɔ shɛli bɔ na ti mɔ yɛw ka ʒɛn bila ni Yoma tuba wum. Binshɛɣu din zaŋ ka zaŋ ta. Amina bin yinga konko ka tami tooni ka o nyɛ faako to to lala bin yinga ŋɔ mi di biɛla maka tingbani ni abu awumiya di biɛla maka tingbani ni di mi biɛla alizimnim sankara ni to di zuɣu tiri naan tooi nyɛ laɣafu abu awumiya tiri naan tooi nyɛ laɣafu n naan boli alizim ŋɔ n ti tim o ka o chaŋ ti zaŋ laɣafu maa Ba fa kaman laɣafu la ka a yɛn n bɔna maa. Tiri naan tooi nyɛ miliɔn kɔbiga miliɔn kɔbiga ka ti zaŋ kpɛ tuma maa ni. Ba fa n wumiya ni nyɛli taana. An tooi nyɛli? N tooi nyɛli. An tooi nyɛli? Ba fa n wumiya. Ka chɛmi. This time I'm going to buy left. Don Simon party. Hey, Gombo. Don Simon party. Bro, I apple drink island. I think to Kumaba. Blue, blue. Power, power. Power, ya kake. Eh. Na isma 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 na. Oh. Aka na ta. Na. Wanda kam na nin ti yɛya. Mala shaati nin gbuna maa. Ibrahim min bo 100 million na. 100 bo? 100 million. Ka n sa nya 70 million. Ka ni ka ni yu laɣiri maa ni n nya 30 million pahi ma ka n zaŋ chaŋ n-ti yu. O ni yɛli shɛm, o ni yɛri ka a fo, yɛlimi o binshɛɣu. Laɣiri maa di beni, amaa ti ku taai. Ɛhɛn, yee ti ku taai, ti gba yi pa saɣila ti zuɣu bɔbu. O ni saɣi ti gɔri laɣiri la o. Saha shɛli kam nyin kanna ti deeri laɣirinim chana, wula? Bawo ni NIB ka a tumda? O ni daa ka a ti yɛra hali ka di tuma na World Bank ni ka ti ʒiya ŋɔ. Ɛɛn, din lan beni gba ka bɔri ni n yɛl a, a bi lan sɛvisira. Bro, ɛɛn, yɛri yuya ka a lan nya kom. Man mi ni bɔrɔ ŋɔ maa, wa buy water nyɛ ba ka n shɛm. Ai miri naa bee wula, ai chɛ a suhu doya. Paɣa dede, o ai. Ei nyini, m poni Naawuni zuɣu a kpiya, a kpiya. Shɛjanima ayi soya mini o bihi bukpaɣinima. Bia maa ma o nini kpeensi maa yaɣiya. Dina bi chɛ. Dina bi chɛ. N bihi maa ni ku be yili maa ni maa, ŋun dini kuli nyɛla ka o chaŋ ka kana ni bɛ zaŋ na ka bɛ zaŋ ti o. O kuli chaŋ kana ni bɛ zaŋ na ka o zaŋ ti o, ka o zaŋ chaŋ ti tabiri bia maa. To ma pumpɔŋɔ nyini n-di beni n-zaŋ doo maa zɔri gindi maa, ka n di kana ni n ti paagi a yaa ka ti ku o paɣa maa, ka ti di o nyɛvili, ka ti ku o, ka ti ku di o nyɛvili, ti di o nyɛvili, a ni o lan beni tib doo maa. Buŋ maa a ni o di ku deegi m bihi maa buni. Lɔra nim na a ni o yaba n ku pii ti a. N pii ti a ka nyɛ miliyon kɔbigi bee kɔbishii m-pa di zuɣu. Miri ŋuna n-nyɛ n-kuli ti a maŋ wahala maa. Eh, chandi shɛŋa zaa n-chaŋ ŋɔ pa lala n-di yɛn nyɛli. Domi a mi ka n tuma bi zaani soli, ka zuŋɔ ka bɛ mini a mi taba. Bebo, bɛ a ni mi zaŋ tuun shɛli ti kpa ma ka di nyaŋ ma. Ka bɔna ka a kana bushɛm ŋɔ maa zaa ka bi tɔɣi kahigi. Eh? Niriba yino mi ni o yɛn taɣimi A kai. ka ti o nini kpeensi ti yaɣi. M bo ni a deei a nya lahaʒibisi. Eh? Man yɛla maa. Tɔ naa. Eh. Wai. Hausa. Wai. Kɔɣili kɔɣili. Yimna. pɔbu ni neebu. Yaba ŋuni bɔŋɔ ŋuni bɔŋɔ ŋuni bala. To maa nyɛ o bɛ o. Ee ŋuni bala. Ŋuni bɔŋɔ. Ee ŋuna. Ŋuni bɔŋɔ. Ee ŋuna. Ka a bi nyɛ o luɣuli kam na nyɛla shɛm. Maa wari yɛn kpɛm ma. Ayi yaba ti ku bahi jibu. Eh? Ti ku kum o. Jama. Como? Oi, Charlie. Afa bamba. Afa chamela. Oh. Na. Tuma biya wala. Ka ti gera. Oi, afa chambela. Ai, ne kan na ma. Nyama ka bu lo. So eh mba eh.